Xov xwm xob tua neeg nyob rau hnub tim 22 uas dhau los no. Nyob rau hnub tim 22 ntawd uas thaj tsam kwv yees li ntawm 4 moos rau 5 moos ntawd, uas yog twb yuav tsaus ntuj ntawd sawv daws twb mus liaj mus teb los zawm zaws. Ces nyob rau ntawm Moos Kham na, nyob rau ntawm Moos Kham no ces txawm muaj ib tug txiv tsev nws tab tom uas mus rau ntawm lub liaj. Ces lub sij hawm thaum nws mus ntawm lub liaj ntawd ces nws yeej tsis nqa xov tooj li thiab vim rau qhov nws mus puab ntswg liag xwb. Nws mus puab ntswg liag ntawd no ces nws txawm mus tav su ntawd ces noj su tag ces nws txawm mus ces lub liaj ces twb yeej muab laj laij lawm thiab. Nqa tus xuab ces nws mus puab cov ntswg liag, lub sij hawm thaum nws mus puab ntswg liag ntawd los ua cas lub ntuj los nag, mas yeej nyob ze tsev thiab xwb ces ua cas ho tsis pom los li lawm no na. Ces ua cas los nag cua loj loj tas zog nplawm tej nyuag xyoob ntoo tej ces yeej daj tag, thiab xob los yeej laim pes txias los mus dhau plaws ua cas tsis pom nws los. Nyob li cov tub cov nyab cov me nyuam sawv daws tsis pom los thiaj li ho tau mus tias ua li cas ntuj twb los nag loj tag npaum nws ho tsis los tsev li thiab. Ces thiaj tau mus saib, lub sij hawm thaum mus txog ces nws twb yeej pw tib pob rau ntawm ntswg liag lawm, vau rau hauv dej ces ib rau ntawm ntswg liag. Ces thaum ntawd ces muab saib yog vim li cas ces yeej tsis paub tog twg li lawm. Ces muab saib ces ua li cas teb ntawm uas ib sab xwb pwg ntawd dub nciab los mus kiv lees sa lees rau hauv ko taw no na. Ces thaum ntawd lauj paub hais tias tej zaum yog xob hlawv lawm, ces thiaj li tau muab nqa los mus tiam sis txoj sia kuj tsis tau tu thiab. Ces thaum coj los mus txog ces thiaj tau coj mus rau tsev tshuaj tsev kho mob uas yog tawm rau ntawm 23 ntawd, ces kuj yog tseem pw rau tsev tshuaj tsev kho mob. Mas lub sij hawm thaum nws pw ntawd ces kuj tsis paub hais tias xyov nws yuav zoo los yuav tsis zoo li lawm na. Tiam sis mas yeej heev kawg nkaus li lawm thiab, tej kws tshuaj kws kho mob los luag tsis paub yuav muab tshuaj dab tsi rau, ces lawv thiaj tsuas yog tso nyuag dej me ntsis yug lub cev tas zog tas zog lawm xwb, tiam sis mas nws ces zoo nkaus yeej tsis paub tog twg li lawm. Mas kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Kuj tsis paub hais tias xyov yog vim li cas lub sij hawm thaum nws mus nyob ntawd uas tej neeg txawj ntse luag hais tias ntshe nws nyob ncaj rau ntawm uas txoj qhov muaj hluav taws es nws thiaj li tau sib mab lossis thaum xob laim tuaj mus ntawd ces thiaj li tau ncaj rau nws xwb los kuj paub tsis tau li thiab. Los xyov yog nram ntej nram qab uas twb muab tham tham rau sawv daws tau hnov dhau ntawd peb Hmoob hais tias yog vim muaj qhov tsis zoo rau ntawm nws tus kheej nws tau ua mus los mus los kuj tsis paub li thiab na. Mas xov tooj los kuj tsis nqa li thiab, kuj yog ib qho txaus txhawj kawg nkaus li thiab. Xyov yog vim li cas nws tus kheej ua li ho zoo los los seb zoo li cas nws ho puas paub hais tias yog vim muaj dab tsi li thiab. Ces kuj tsis paub ntawm nws tus kheej li thiab, ces kuj tsis paub tias nws tseem yuav zoo los tsis zoo li thiab no na. Kuj yog ib qho xov xwm txaus tu siab nyob rau ntawm nws tus kheej, mas kuj yog ib tug txiv tsev laus lawm muaj tub muaj nyab tag, tiam sis nws kuj yog ib tug neeg nquag nquag thiab, ces kuj yog mus liaj mus ntawd ces yog nws ua tus mus saib mus xyuas mus ncig mus mus los los. Lub sij hawm thaum laij liaj ces kuj yog kom tej tub mus ua thiab xwb, ces puab ntswg liag tej ntawd ces cov tub los kuj ua sab thiab ces nws kuj yog mus puab tas zog tas zog thiab xwb, nws kuj yog tus neeg los tsuas lossis tus nplog thiab xwb na. Nyob rau ntawm Moos Kham kuj yog ib qho xov xwm txaus tu siab nyob rau ntawm nws tus kheej, es kuv muab tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub sawv daws. Caij ntuj nag no sawv daws yuav tau ua kev ceev faj thiab, kuj yog ib qho ua kev paub rau peb txhua leej txhua tus. Lub sij hawm tshiab muaj tej me xwm txheej xov xwm dab tsi kuv mam li rov qab coj tham rau peb sawv daws tau hnov thiab tau mloog. Kuv muaj lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, nej pab txhawb nqa lossis tau pib los rau thaum xaus thiab nej leej twg ho tsis tau pab nias rau kuv los ho thov ib lo lus rau nej ho pab nias rau kuv thiab. Kuv muaj lo lus ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Lub sij hawm tshiab mam rov qab los sib ntsib dua.